Bueno, tenemos esta nmax que se le ha dañado la punta de la rosca del cigüeñal. Ustedes pueden ver que tienen dos arandelas. Ahí se ve la parte que está afectada. Y lo que vamos a hacer aquí para desbararnos, porque aquí tocaría bajar el cigüeñal, cambiarlo o mandarle a arreglar la rosca. Esta es la parte que se dañó. Lo que vamos a hacer es, vamos a colocarle solamente una arandela y vamos a ajustar bien. Le aplicamos esta rosca y listo. Con esto nos podemos desbarar gracias a que este cigüeñal tiene doble arandela y la punta de la rosca es larga.